Mais un jour, un éclat d'un miroir maléfique entre dans l'œil et le cœur de Kay, qui devient alors froid et cruel. Il disparaît, enlevé par la Reine des Neiges, une figure majestueuse mais glaciale qui l'emmène dans son palais de glace. Gerda va alors traverser tous les obstacles pour partir à sa recherche. Sa quête ne sera pas sans risque, et ses rencontres parfois curieuses. Mais sa détermination et la pureté de son amour lui feront retrouver Kay. Elle le sauvera par ses larmes qui font fondre la glace dans son cœur et chasser l'éclat du miroir maléfique. Ah oui, on est en effet très loin de ce que Disney nous a montré. On peut le dire. À force de triturer l'histoire, on a vu apparaître ces deux sœurs, Anna et Elsa, séparées par un secret, les pouvoirs magiques d'Elsa. On connaît la suite. Lorsque ses pouvoirs se déchaînent involontairement, elle plonge le royaume d'Arendelle dans un hiver éternel. Et c'est là qu'Anna part à sa recherche pour rétablir l'équilibre. Et au beau milieu de toute cette histoire, la chanson « Je voudrais un bonhomme de neige » intervient très tôt dans le film. Oui, et c'est une chanson charnière. Elle ne se contente pas d'être une mignonne petite ritournelle, elle exprime en fait la blessure de la séparation entre les deux sœurs. Tout avait commencé dans une sorte de joie enfantine, où les fillettes jouent ensemble avec la neige créée par la magie d'Elsa. Mais un accident survient. Involontairement, Elsa blesse Anna. Leurs parents inquiets décident alors de cacher les pouvoirs d'Elsa et surtout de la couper du monde, y compris de sa sœur. De part et d'autre d'une porte, les enfants ne sont que tristesse. Bref, au milieu de tout ça, on est dans une forme de traumatisme mutuel. Exactement. Elsa vit seule, dans la peur de faire du mal, et Anna reste dans l'incompréhension. La chanson met en scène les années qui passent. Anna frappe à la porte de la chambre d'Elsa encore et encore, à différents moments de leur enfance et de leur adolescence, en lui proposant de faire un bonhomme de neige. Cette phrase, répétée à chaque strophe, devient un symbole d'une tentative de réconciliation, de reconnexion, mais elle exprime aussi la nostalgie de l'enfance perdue.